Kesuhar dé okon okodém kesuhar émdang, kesuhar dém okkom inadang. Kesuhar dém lígyémílo ngoluk among kídí dé okko aidang. Kesuhar dém kapé bonaidang, okolokké kesuhar lendang. Kumríksudung, takam Mising réngamém Organic Agri Farm channel sokké. Édé takam agom appídém réngam nolu kinnayépé sé silok video so. Sagom kídí sém ngok arík ijon ajon kídaré appíngé dítag légapé kinna dunam dé bohut proyojon buli moi bhabu. Kaje ngolu kinna je kesuhar dé okkon. Ngolu har dém duta bhagot bhag kore, joibik har aru rasaynik har émna. Joibik har émyémílo nesin nemín gos gosoni jibo jontu dokké lenné dém ludung. Jene gobor har, poson har, kolihoi aru kesu har, édé bulu joibik har. Supak émyémílo kesu har dé okkon, okolokké lendun? Yané gobor jabor kídídém dorkangém domík mogela lalennam har démé kesu har ba vermicompost émda ludung. Édé dorkangé bigyan honmoto bhabe lalennam dorkang émna ngolu kinnadung. Bigyan gobekoklok lukam mote ngoluk prithibi sé prai 2500 projati kesu sinakto kora hoise. Odo arado ngoluk Bharot sé 500 ta projati ko dorkangém padak émna kinnadung. Édé arang kídídok dumínné dorkangé sé har bonainé dorkasé. Sé kesu har sém bonaipé okko okkom lagidang aru kapé bonai padang, édém ajjouko andéngopé noluk kolopé kíkan bipé émna médung. Kesu har sém bonaipé prothom উপযুক্ত প্ৰজাতিৰ কেঁচু নিৰ্বাচন কৰা প্ৰয়োজন। Upojukto dorkang émyémílo ngoluk Uttor Purbanchol so besibhag kabekdak ngolu Eisenia fetida émnam dorkang dokki har dém bonainamém kabekdak. 2 nombor dé, odokké dorkang dé okokkom domík gela ém harpé bonaidang, édé bulu ísíng anné, oying lodruk, amrong, kopak amíng édémpiné joibik aborjona kídídém lagidak. 3 nombor do, kesu har dém bonaipé émílo ngolu nirdisto eta jegak lagidak. Édémpila, édém ía ba plastic ki naiba pokak ki bonainam bétténé so boksa ko lagidak. Édé so boksa dé ud dé 2 put, kétpo dé 3 put, odokké arai dé nok lagi kamnémpé lígladak. 4 nombor do ko moroné sar sar ko donyi kangamang ko ígyumné jega ko lagidak. Odokké bulu atsam sin lagidak, odok légapé asi binam légangé asi jugan bibostang kogom ipaye. Réngam noluk kolopé kesu har bonainam sé ajjouko ngo tulmul abah dilu. Sé kesu har bonainam sé aru koda process é duda. Réngam nolu jodi édém bonainam kídídém hompurno video ko lagidang mílo nolu comment boxot comment kori jonabo, ngo hompurno process dok, kesu har bonainam hompurno process dok video dém ngo boma lage. Supak ngolu kinpénam dé kesu har dém oko okolo lígdun. Kesu har dokki oko kapé aidun. Kesu har dém oko okolo lígdang émyémílo kesu har dém ngolu appíng aríkloi lígdak. Ngolu am aríklo lígladung, oying aríklo lígladung, kopak aríklo lígladung, jikunu aríkloi ngolu lígdung. Kesu har dém bibohar yémílo ngolukké arík ísídé tu airu paidagrung, odok létílo ngoluk amodé sin naréla duye, asar dé naréla duye, ngolukké poribekh kone produkon mukto hoi thakibo. Réngam nolu sémpin arík ísíng inam video ngém kalík malíksudang mílo like bilangka. Noluk like kídídok aru koda video anu anu video ngém bomala gíla dokupé, odokké channel sém subscribe bilangka, bell icon ném dobai bilangka jate anu video ngém boma doklo noluk kolopé notification dé adopé. Sa réngama aipé.